Fi o Aled yn sôn am her. Dach chi eisiau her? Dach chi'n licio cwis? Pub cwis ond heb beint. Dim ond pethau da, calad a diod o ddŵr i chi. Iawn, felly da ni'n mynd i gael cwis. Fi'n credu ar y ffordd mewn bod chi wedi cael cyfarwyddyd i lawrlwytho yr app Cahoot. Ydw i'n iawn? Os gyn pas, ydych chi gyd yn ystyn eich ffona neu eich iPads neu eich mynediron neu unrhyw beth technegol sydd yn gweithio. Mae hon yn mynd i fod yn her. Gan weld os di hyn yn gweithio yn y gyd rwan. Iawn ta. Felly, os ydych chi wedi cael mynediad i'r we, ewch at eich app Cahoot a rhowch y rhif pin yma i mewn, iawn. So'r cyfrinau ydy 2, 3, 5, dim, dim, 7, 3. A fel ydych chi'n ymuno yn y gêm, da ni'n gallu gweld y nifer o chwaraewyr yn cynyddu. Mae gennym ni 3 mewn. Come on, boys. Amdani. Gret. Cle, croeso. Croeso gigs, croeso Penrwdan. Come on, ys rhywun yn mynd i gyfadda, pwy ydyn nhw? Ie, yn union. Cernyw, Dewan, Cymro, Gret. Yna ni fwy yn ymuno yn y gêm. Rwan, beth gynnu ni, tra da ni'n disgwyl iddo lwytho, beth sydd gynnu ni ydy 15 o gwestiynau am ieithoedd, am ddwyieithrwydd, am amlieithrwydd, am bob math o bethau i wneud efo iaith. Gynnu ni 15 o gwestiynau. Mae gennych chi naill ai rhyw 10 neu 20 eiliad. Mae bob cwestiwn yn amrywio. Mi wna i ddarllen y cwestiwn allan, a fe gennych chi 10 eiliad neu 20 eiliad i ateb. Mae yna 4 dewis. Os rhywun wedi gwylio Who Wants to Be a Millionaire? Chi wedi gweld fel Ask the Audience? Reit, wel dyma'ch cyfle chi ddangos mor wybodus ydych chi, rhannu eich deallusrwydd a'ch doethineba efo'r byd. Felly, ydych chi'n mynd i ddewis 1 o 4 ateb. A wedyn fyddwn ni'n gweld 1 beth i'r ateb cywir, a wedyn fyddwn ni'n gweld faint ohonoch chi. Mae fel, os rhywun rhywun wedi gwneud dosbarth spin, mae'n afiach yn dweud. A wedyn maen nhw, ydych chi'n meddwl, gobeithio bod neb di clocio na fe di rhif 2 yn sy'n reit yn y cefn yn dal pawb yn ôl, fel mae'n chwys lefel. Mae hwn fel spin llai poenus. Gynnu ni 47 i mewn. So rhywun yn cael traffaeth ofnadwy wedi pawb sydd eisiau chwarae? Da ni'n mynd i wneud eyes down look in, pawb yn barod? Oes, mae siaradwyr blaenorol wedi rhoi'r ateb 1 o'r gwestiynau. Yn i weld pa mor astyd oeddech chi'n gwrando arno fo. O'r gorau. Amdani? Mae golwg cystadleuol ar rhain. Doswch wedi bach o, mae'n cwestiynau fi ma'n rhywle gyda fi. Dwi'n rhoi nefo, gret. Oce de, iawn. Ydych chi'n barod? Be ydych chi'n wybod am ieithoedd y byd? Sawl iaith sydd yn y byd? Reit, mae gennych chi 20 eiliad i ateb. 600, 900, 3,000 neu 6,000? Cliciwch y botwm cywir. Rwan! 6 eiliad, 5 eiliad i fynd, pwyswch unrhyw atwm. Mae'n cael lot o amser i drafod. Reit. Felly'r ateb cywir ydy 6,000. Da ni'n gwybod pwy ni 1 o'r 26 sydd wedi ateb yn gywir, yn dydyn? Neu mae'n ateb os dda, ie. Reit, 26 ohonoch chi'n gywir, mae'n 6,000 o ieithoedd. Da ni'n cael gwybod pwy sydd... Brian, sôn am rhoi pobl ar y spot. Be di hynna, cael gwybod pwy sydd wedi ateb yn gywir? Reit, nesaf, Welsh is of this soil, the senior language of Britain. Welsh is beautiful. Pwy oedd yn awdur? Tolkien, R.S. Thomas, Shakespeare neu J.K. Rowling. Reit, gennych chi 20 eiliad i ateb. Cwpl eiliadau ar ôl a pwysau hwnnw. Reit, Tolkien ddudodd hynna. A lot o'n chi, swn i wedi meddwl R.S. Thomas o hefyd. Reit te. Neu mae'n drwg. Oce, nesa. Sawl iaith
sy'n cael ei siarad yn Ewrop. 120, 230, 80 neu 410. Dim ond 10 eiliad sydd gennych chi ateb yr un yma. A'r ateb ydy 230. 230 o ieithoedd yn Ewrop. Da iawn, 15 ohonoch chi'n gywir. Reit, sawl iaith sy'n cael ei siarad yn Asia. Reit, sawl iaith. Gennych chi 20 eiliad i ateb. 800, 300, 1000 neu 2000. Sawl iaith sy'n cael ei siarad yn Asia. 9 eiliad ar ôl. Lot, mae'n siŵr does. O, dwi'n mor fwy. 2000, ia? Waw. 19 yn gywir. Oedd neb, o'ch chi gyd nobles o fan ar rhywbeth, da iawn. Oce. Sawl iaith oedd yn cael ei siarad yn yr Amerig cyn yr ymfudo mawr. 10 eiliad i atab. 100, 500, 300 neu 1200. Sawl iaith oedd yn cael ei siarad yn America cyn yr ymfudo mawr. Oce. Oedd neb rili gwybod yr un yma chwaith 5 yr atab. O, ryswch hwnna fa? Pan un sy'n gywir? 300 sy'n gywir. So 11 ohonoch chi wedi cael yr atab yn gywir. 300. Yn chi gwybod e. Sgwennu cwestiwn. Reit, faint o ieithoedd yn y byd sydd gyda llai na 1000 o siaradwyr? 3,000, 2,000, 1,000 neu 4,000. So faint o ieithoedd yn y byd sydd â llai na 1000 o siaradwyr? 9 eiliad i fynd. Be ydych chi'n feddwl? Llai na 1000 o siaradwyr. 3,000 o ieithoedd efo llai na 1000 o siaradwyr. 16 ohonoch chi'n gywir. Oce, da iawn. Reit, gen chi 20 eiliad ateb hwn. Faint o ieithoedd sy'n debygol o ddiflannu o fewn y ganrif hon? Mae'n edrych oer. 3,000, 1,000, 800 neu 5,000. Faint o ieithoedd sy'n debygol o ddiflannu yn y ganrif hon? 5 eiliad i fynd. A'r ateb cywir ydy 3,000. Mae'n anodd ofnadwy. 3,000 o ieithoedd yn mynd i ddiflannu. Reit, ym mha flwyddyn fi farw yr iaith Gernyweg? Ym mha flwyddyn fi farw'r iaith Gernyweg? 1687, 1889, 1777, 1974. Reit, yr ateb cywir, 1777. Felly wedi adre un yn gywir. Come on, pwy gafo'r ateb yna gywir? Ys neb... dych chi ddim swirli gyfadda. Reit, nesa, ym mha flwyddyn fe farw'r iaith Manaweg? Manx, ym mha flwyddyn fe farw'r Manaweg? 1687, 1889, 1777, 1974. Be ydych chi'n feddwl? Gwych chi 10 eiliad i atab. Yr ateb cywir ydy 1974 ar ôl y nhw. Wow, 1974. Okay. Nesa, pa ystod oed sydd orar gyfer dysgu ai iaith? 10 eiliad. 10 i 4, 7 i 11, 4 i 7, 7 i 11 neu 11 i 19. Pa ystod oed? Felly, 10 i 4 a 4 o 7. Ie. Ie! Dych chi'n gallu dysgu... O, gen i fi rhywun yn 98 yn y nosbarth, ac o hi medru dysgu'r Gymraeg hefyd, felly ardderchog, unrhyw oedran, gret. Mae siaradwr dwyieithog yn union yr un fath a 2 siaradwr uniaith. Ydy? Ddim yn siŵr, nac ydy, neu mae'n dibynnu. Mae siaradwyr dwyieithog yr un fath a 2 siaradwr uniaith. Controversial. Ydych chi'n feddwl? Nac ydi siŵr. Na, ddim byd tebyg. So 42 ohonoch chi wedi cael yna'n iawn. Mae plant bach yn amsugno iaith fel sponges. Da chi'n clywed lot o bobl yn dweud yna, dyda? Ydyn, nac ydyn, mae'n dibynnu, neu ddim yn siŵr. Ydyn nhw'n amsugno iaith fel sponges? Mae'n dibynnu ydy'r ateb. Hynny yw, dwi'n cymryd bod rhaid i'r amodau i gyd fod yn iawn yn de.
Felly, ond dwi'n licio bod chi'n positif, ardderchog. Ydyn yn eich dosbarthiadau'ch ysgolion chi, ynde, ardderchog. Reit, pa agwedd o ddysgu ail iaith sy'n peri'n hawster mwyaf? Ffonoleg, geirfa, cystrawen, morffoleg. Lle mae tri glada yn dod o fanna, dwch? Mwisio poeni am rhain a chwaith na gysaleg. Na, dwi'n. Mo. Ffonoleg, geirfa, cystrawen neu morffoleg. Be ydych chi'n feddwl sy'n peri'n anhawster? Ffonoleg, felly 4 ohonoch chi'n gywir. 34 ohonoch chi'n dweud cystrawen, ie, bod y cystrawen y Gymraeg yn wahanol, wrth gwrs. Ffonoleg, iawn, diddorol. Yn ôl y cyfrifiad, mae dros 1 miliwn yn siarad Gwyddeleg, faint sy'n ei siarad yn ddyniol? Oeddech chi'n gwrando? Neu oedd o'n gywir? 700,000? 400,000? 140,000 neu 70,000? 70,000! Yn amlwg, mae'n ei 20,000 di marw mewn Pa mor barod ydych chi am banad? Ar dagu eitha parod iawn, mi'n nerth i goffi hydnod. O, dwi'n falch bod fi'n mynd i orfod mynd i gario i goffi rhywun o'i sed. Da iawn chi, reit, gwych. Rhawn ni gymryd panad bach sydyn a ddawn ni nôl mewn rhywbeth munud 10, ia? Diolch yn fawr iawn i chi am eich gwrandawiad.